Halo sahabat semuanya, hari ini saya edukasi kepada kalian ya, kepada masyarakat umum ya, bagaimana cara mengatasi masalah sakit belikat ya, juga masalah batuk. Nah, si pasien ini dari diagnosa saya, ini pertama di belakat kanan ya, ini terasa kaku. Terus untuk di leher ini juga terasa kaku, maka nanti akan saya tunjukkan bagaimana cara mengatasinya atau pemulainya. Yang pertama, kalian harus fokus di belikat kanan ya, karena ini kamera depannya jadi ini seperti kiri. Lalu nanti kalian pindah ke yang kiri ya. Kalian bisa topung ataupun urai. Kalau saya pakai cara ini ya, kalian bisa pakai cara ini, bisa gini terserah kalian. Oke, dari sini, titik sini, ini akan saya mulai dulu seperti ini. Jadi benar-benar sampai di sini nanti akan terasa kendor ya, baru kalian bisa pindah yang lain. Nah, untuk memudahkan mencari titiknya, kalian bisa lipat lengan pasiennya. Ini ada belikat sini ya, ini kalian bisa tinggal dorong ke atas seperti ini, pelan-pelan saja, nggak usah berlebihan. Lakukan kanan dan kiri ya, cuman saya ini mengedukasi hanya bagian kanan, nanti yang kiri sama ya, caranya sama. Nah, jikalau sudah sini sudah tidak ada seperti laktat ya, ataupun seperti rasa kertas-kertas gitu, sudah mulai kurang, kalian bisa geser turun ke bawah seperti ini. Nah, turun seperti ini, lakukan senyamannya, nggak usah berlebihan. Nah, jikalau sudah mulai ada rasa tidak ada seperti kecantol ya, bahasa Jawa ya, tidak ada unglukan ya, itu artinya sudah mulai lunak dari saraf yang kejang tadi. Kemudian kalian turunkan seperti ini ya, lalu kalian ambil di leher sini ya, kalian tarik ke atas seperti ini. Lakukan senyaman mungkin. Ini hanya untuk edukasi ya, masalah sakit belikat juga leher kaku. Poinnya ada di sini sama sini. Untuk yang kiri kalian lakukan sama dengan yang kanan ya. Kalian wajib pakai minyak agar tidak terjadi iritasi pada kulit pasien. Setelah itu kalian dorong ke atas seperti ini, ambil di sebelah tulang belakang ya, jangan tengah-tengah ya. Ini tulang belakang, kalian ambil di sininya ya, dari tepinya. Kalian dorong ke atas, buang di pundak ya. Dorong ke atas, buang di pundak seperti ini. Lakukan senyaman mungkin. Jikalau nanti sudah kalian lakukan seperti ini, kalian tinggal melakukan yang kanan, jadi kalian bisa ganti yang satu-satu. Setelah ini kalian lakukan tekanan ataupun getaran pada setiap ruas ataupun sendi-sendi di tulang belakang dengan cara seperti ini. Nah, ini kalian lakukannya, kalian bisa lakukan naik turun ataupun kalian turun dulu, nanti dibawa ke atas lagi. Intinya nanti setelah dibawa turun, kalian kembalikan ke atas. Seperti ini ya caranya ya. Oke, saya tidak bisa memperbuat video yang panjang, saya hanya memberikan tutorial sekitar 5 menit saja ya. Mudah-mudahan video yang berdurasi 5 menit ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa dukung terus channel saya, semoga bermanfaat.